Naam, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Karibu, karibu. Ya mba habari? Mba habari, waje? Zo kira. Habari. Salama, alhamdulillah. Salama mindji. Salama. Yabo, alhamdulillah, honi. Ngiyabo ngamtsujo ni sawe ka mdjeni randzima haila kadje paronana. Ngamtsujo ni sa haupesi, hola, honi. D'accord, marahaba mendji, hola likaye barnamaji ya Zamanga, ha? Hunu dahoni. Ula ndo fukoni hahe wana, mwana mdzima ya mwanamshe, shaka na undjia, uka ngodjo mna mwana wa msadjadja. Oui, oui, tout à fait. Ya mwana mhuu, yupvura Naomi. Ngena maha 11 ndja sixième mwaha. D'accord. Unu ndo fukoni ha Miliza, hodi mwana wa pvili. Ngena maha 5. Ngu andjia grande section mwaha. D'accord. Mwana ndo mshanani, shaka kutsondza ndo mshanani, awo ntsina hondisa. Kundu wa uyela, na wo, en fait, osa yele hotasi. Aha. Kundu mba wanu, madamu wadongoni pisha mahimu. Kundu pani. Naam, hunu ndo fukoni hatru sha madamu ngiya wangu udji hudumu, kamtsuka uroha. Karibu. Starehe. Hunu ndo salon. Kaya aussi urumia uka salon, salle à manger. Iyo mwana table. Mwana wo kantsi. Yabo, hunu ndo bureau hangu. Karibu. Mbaraka yao, mu witso wakati mwindji, uka hunu ndo yo nko usoma, niko ufikiri, niko utwalia, niko udjo ubaya milango tsidji, tsibaki hamichi masihu. Ndapvanu. Wangalizi watukufu, mdungao ze barnamaji za Zamanga, usiku wa leo ngasina ye furaha ya ukari waswili ho dahoni ha mwananyasi Naswir. Ikao ritsaha rihundrane ndasi naye, harumwa mahadisi, ili yaripvenulie maesha yahe. Djena mna ikao ngasina uzoefu harumwa barnamaji ya Zamanga ya uona e maesha ho Wakomori waenshio hunu Manga, bwana Naswiri. Marahaba mendji. Ha handani ndo udjua, ndo utsaha uronese mbapvi, uronese, uronishiye omzali hanu hwao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. فزدنا علما. Watukufu wa masiwa, assalamu alaikum. Handani ngamdjo pveshela marahaba ye mwanama, Sheikh Salim, ikayao nde yani para, nde yani hutadjia ridje rifanye mahadisi yanu. Na ngami, ngi wadjibu usoni mwami, ukana mbe ukaya Sheikh, ye tsi mwanama bahi, hasibabu ndo ukaya mwanama Mkomori, hau mwanama Mngazidja, sha ye mwanama hauka risomo pvwadzima, si udjulana randzi ngasina djumwa maha 18. Ngiyapvo, ye mwanama. Eza pvili ndo humpveshela marahaba, wadjau, wa yani, tukuza hena mna inu, ukaya unu tukufu, hauka ngudjo ka hunisongeza, Wakomori pia, walio Manga no walio Ngazidja, wangaliao ze barnamaji za ORTC, wanidjuwe. Yapvo Mwenyezi Mungu ngudjo mtukuza pvahe, djeheli antukuza. Apvasa inu ngamdjo djibu le suala ikayao ndo nuzisa, hatru nyuma za hado mupora, Naswiri, hatru nyuma za ha Bambao, tsena nyuma za ha Bambao, 1979. Mbaba hangu yo paro Ali Twahiri, ndeli mko, kamra dje nyuma za hamna ba Naswiri Ali Twahiri, ndeli, Radjihundjuo, sha harumwa makartasi, mi uporwa Nasurdine Ali Mhumadi. Voilà, kama bahangu, uporwa Ali Twahiri, sha makartasi, uporwa Ali Mhumadi. Babangu hanipara Nasurdine, ya ukaya, dans les années 60, les années 70, hein, wana wa Said Ibrahim wazalwa, madzina hawo yakaudjulwa, wakandisa ufanya hazi, halafu holiho Said Ibrahim akana mwana, wakana mongoni mwa wanahe mwana ukoporwa Nasurdine, hanipara Nasurdine, sha ondrungu, onoma Nasur. Beshe hindri ndo nilo, harumwa malezi no mkayo waho hula dahoni. Naam. Ngami mweshelewo ndo halisi, ze ndrongoo hali zakaya, ngasina kiya takriban maha 20 naya, sha ngamweshelewo ndo. Tsisoma école primaire ya Nyimadzaha. Heli emisomo yakahenda, hamana heli yenda leo tsena harumwa masiwa, opvo tasi mi henda ho likoli, opvo djoni tsende shioni, sha kiarabu sha kidini. Hau, opvo tasi tsende shioni, opvo djoni tsende likoli. Tsisomo école primaire yahangu pia, Nyimadzaha Bamba. Hani école publique. Baanda yapvo, ye collège ne lycée, tsifanya harumwa likoli ya mdji ya Bambao, ikoporwa école privée La Fraternité. Tsi ndo raibua, tsifanya, tsisoma ya watatu nde bac. Naam. He, apvo ngasi harumwa génération, ani, wanu wana wa shikomori ikao walelwa neze école privée, ikao apvaha zidja yangizo, karidjuwa uka ngapvo débat, ikao ye ribuliye zinu likoli za malipvo zindjiye harumwa entsi. Yaani, yapvo basi yaani, hwandisa usa masuala madziro kaya, zinu ngezo ngamdjo uzamba ndro, hasibabu ndrongoo mbili, zinu nganendo kaya tsisomo harumwa likoli tsi ya malipvo, tsisomo harumwa likoli ya malipvo. Hadisa wami ngamina likoli hangu ya malipvo. Apvo nge, zinu ngezo ngamzidjuo ndro. Pvanu, ye maswala, na wawasa inu ngo uziswe dhwamana. Ye maswala hadi kaya, ye dola ya entsi, isomesa wana wahe le twaifa pia, pvatsina malipvo. Apvanu, Wakomori, hopve hao wana hao, onshelezo kwa Wakomori wontsi matajiri, ha? Wendji hao wa masikini, waenshio hao dziro, wendji hao ngwahuzao ze mbe zahao, ne ziunga zahao, ne zidhahabu zahao, ili wasomese wana. Wane mana wapve hao wana hao wa école privée, ndapvo ye likoli ya sirikali itsoshinda yalahiki wanazioni pia wana wahe ntsi. Apvo nge, iyo haki usele suala, sha lo suala ikayao, ngamfikiri ukaya, wo usiku ye dola Komori idjoshinda isomesa wana wa shikomori wontsi pia heli lazimu, yeze école privée pia ngazidjuma. Donc, apvo wakati wo, Nyimadzaha ngawe mnashioni hindri? Ndjaparo kaya ntsina marabu, ndjaparo kaya mnashioni mhodari kabisa. Sha harumwa maesha yangu pia ya misomo, tsika mnashioni mwendza jitihadi. Tsika handza nisome. Hasibabu ndo ukaya mdzadze hangu kadjasoma, mbaba hangu kadjasoma. Owaili, hayina mndru hakahandza nisome. Apvo nge, wakaonesheleza hayina wakati uka nisome, ntsidjuka djao, nisome ndjoka na maesha bora, nisome ndjoka marengoni, nisome ndjoka harumwa owandru ikayao ngwawaziwao harumwa entsi, yo nde heli wakaonambia hayina wakati, hayina wakati. Apvo nge, ika ndjaparo ka mnashioni mhodari kabisa, sha ndjaparo ka wadjau mnashioni fenya kabisa, tsika handza nisome randzi pvanu ka mtiti, hata ndjenda ne mndru hazi. Maesha hindri ndo uyaenshio wakati uwo ho dahoni? Naam. Pvo nazalwa mbaba hangu haka manga. Haka Farantsa. Mdzadze hangu haka usonya. Ndi hazi yahe usonya. Sha tsi ndo hali, mbaba hangu halawa Farantsa haredjei. Apvo hadja habala gari, dala magari yakao ndo pora 404, haka mbaba hangu hazi yahe shofera. Halafu haka ufanya hazi, haka ubala le gari. Ndata hangu hanitsozaya wanashe wangu. Baanda yapvo, hazi yaho ufanya hazi ya uhundra mapesa, haka urilela basi. Yaani, ika uka utsaha udjuwe kaya wakati yo, tsikana nafasi nyindji, hau ndjakana nafasi. Yaani, ye maha ya mwando yahangu, narambe ukaya hata ndje ntimizi maha 10, karitsaka utabiha, karitsaka utabiha, rikahundra mahendro rehila, yaani shila zidja, rikahundra mahala relala, rikauwa nde mze wahatru, wakauripve ha docteur, rikausoignewa wakati yo ni docteur Islam, Dar es Salaam, rikahundra mahendro rehila. Mi ye maha 10 ya mwando yahangu, narambe kaya ka, yo maha 10 ya furaha. Maha 10 ya furaha, tsika usterehe, tsika udjiviwa. Beshelea hindri ndo ulo nalo la nyakati heli la wapvira ndawe na mdzadze hau mbaba? Kamwe nge mdru hazi mdru tsunguwa izo mdru andzo yeshelee. Hukaya ezi pvisao zina ndi mdru zidiwaza. Mdru eshelea ezi djipvisao. Sha, eze mwekea wala mzesheleo hakuu, nde heli wanizaya wakau uneleza, haini wakati, ukailazimu nisome. Tsunika mifano mili, mbaba hangu haka Farantsa, hakaufanya hazi ndziro, hakausimbuha halisi, wo wakati ikayao zi hazi za loteli zika zindji, sha mbaba hangu kadjaka ushinda yaihundra, hasibabu ndo ukaya, kadjaka udja usoma. Mpaka yatusaidiwa, mpaka yatutaishiwa. Zinu ukayao zimtsongeza ya ukaya hende hata hatukiwa ne ntsi, hama ngudjuha yadje zahe Komori, hopvo yakaya haka utambiha, haka uona haya, uka haini wakati utsonda ya hali shandza ya uni bani haya msikinie, no ya mtaishe mbahazi ya ufanya. Apvo nge, ngamsheleo wakati nibaliya hona likoli, haini wakati haka unambia, ukaya soma mfuna. Utsudjuwa na mdru hahandisha barua. Ula mdzadze, ani, yende yakaulela, harumwa ze nyakati ikao mbaba haka pvondze, hata dje yaredjei, sha pvo ngamfikiri ngapvo mkayo na rapport na mnyazambo shizungu ikao zoka za mvundro baina we na mdzadze. Ayi, sha ngwesi apvo ngotsaho nilile. Ukaya mdzadze hangu hanandza halisi. Mdzadze hangu tsizalwa, udjuha mimi, tsi mdzadze hangu, haeshe, mbaba hangu haka manga. Yaani, wakati yo, mdru, harumwa nizao waili, mbaba hangu katsi yapvo, mdzadze hangu nde ungle. Donc, onge, ye maha mitsanu ya mwando, yo maha ikayao, ntsoipvitsa, nde mi na mdzadze hangu. Tsika ulala na mi naye, ani hatsoka nde mdzadze hangu nde mdrumshe hangu. Ye mbaba nakana ye wakati yo, umandzana mbaba hangu, kaya yo opérationnel mfungulie, ngena muo, apvayo djulo ha dzina la mbaba Zuda, ni madza bambao, wude mbaba hangu nakana ye, yaani, yaka unipvahara, yaka udjibu masuala ya mbaba, yaka unitsabusa, hata mbaba hangu yadje. Apvo nge, mdzadze hangu, yaani, hanike mahaba yao wakati yo, mbaba hangu hadja, handiso nzali ya wanama, ukarizo la wanane, baishewe, ngao mdzima hafa, ngasi mfukare, sha mdzadze hangu habakisha ne mahaba yao hata idjo honde hapvasa inu, mi nde mhuu, hanizaliya wendji, sha, ye unandza kabisa. Ye unandza kabisa, na ye mahaba yahe ndo ukaya ntsitabihe, mahaba yahe ndo ukaya nisome, nidje nike djo wangu. Djo, nika mfano, djo nika ni mfano, ndo ukaya, wana école primaire, basi, tsikana wanama, nakausoma na mi nawo ikayao, mbaba hao, mdru ka exemple, kwa ikayao mbaba haka directeur d'entreprise, kana maesha bora halisi, wakana wasa ikayao mbaba hao haka trésor DPG, trésorier payeur général, hadjaka ministre des finances, hadjaka premier ministre, hadjaka président de la République. Apvo nge, ikati dja mdzadze hangu kaya, wanama wala wandzani wangu wala, ngwaona mahindru kadha, ngwaona mahindru kadha, ndatsangu hundji ukaya, tule roho bo mwana hangu, ba we soma, udjokana mahindru la. Heni walezi, leo bo mwana twalaki, na mweshelele tsozi labaki. E mwana mwazaya, ya tsido tsi. Ye ngofaliki ndrongo hindri, hau ngotambiri ndrongo hindri, eka uhuwa wakati. Naam. Baba hangu hari wataalamu wa psychanalyse, yaani wahe ye malezi ya hitswa na mwana mtiti. Yaani psychanalyse nde msomo ikayao ngotwaliyao zitrendwa za mwanadamu ikayao hazifanya pvatsina handza. Basi, wataalamu wamba ukaya mwanadamu ye ufanya izo wamzaya, haini mwana azalwa, ye ufanya izo wamzaya wandzao, hau hafanya izo mzaya watsuhandza. Yaani, halafu, ngamfikiri ka ngapvo upande wa kweli harumwa ze ndrongoo izo. Wa baba hangu hakahandza ni, hakana hazi mbili yakahandza nizifanye. Hakahandza nike docteur, ha? Ile yako hamba, ha? Hakahandza nike docteur. Hau yeka ntsushinda hoka docteur, nike ingénieur. Yaani ingénieur ou ingénieur, hau hakahandza ambe ndo hazi nyumba. Sha maskini yahe bo mnyawe, tsika mwinyi wa hisabu halisi. Hata wasa inu kama na huli mkate dipe, mi tsidjishe hisabu, sha mapesa lazimu ninke muza mikate. Halafu, ndjashinda, ndjadjushinda. Tselewa haraka, nandzi mo le sixième, tselewa ka ntsina ushinda nike médecin, wala ntsina ushinda nike architecte. Sha tsirambua ndrongoo mbili. Handani, ye lugha ya kifarantsa yandisundjilia. Yaani, ye lugha ya kifarantsa tsandiso djuwa niyo kabisa. Nana tsena, tsandiso hundra furaha harumwa ye majadiliano ya kifikira. Yaani, eka ngamhundro zinu hamba débat intellectuel, politique, mashindano, majadiliano, yaani soni djibiya. Halafu, tsirambua ukaya, yapvo, ntsina kaushinda nike scientifique, ngilazimu nike littéraire, tsidjo angalia tsiono ukaya, tsika udjua shiarabu, hauka tsisomo madrasa, tsiono ukaya, eka tsitsanganya ye histoire, ha? Histoire géographie, wakati kaushinda ne twalia, ne tale vingu, ne tale djaka, tsitsanganya ne shizungu ikao ngashindjiyao, tsitsanganya ne lugha ya kiarabu, na nusu ya shingereza, ndjaparo ka mwishi, ndjaparo ka mhodari wa shingereza, ngamdjo shinda nisome. Au nge, randzi lo collège, tselewa ukaya, ngailazimu nipvauso hena mna iyo misomo yangu ni militaire. Bon. Sha hata hundre, hata nwaswili bac, ndjaka udjua iza siuzi, izo, e misomo nakandza nifanye, ka shizungu hau histoire. Lakini, tsika tsidjua, tsi usamba bahangu, eka ngiradhi nike professeur, nde niko hamba, hanambia ka, oui, itsi ndjema hama docteur, itsi ndjema hama ingénieur, sha ngedjo nika mahendo nile, apvo nge tsiono ukaya, ngamwena, randzi udo wakati yo, randzi udo wakati yo ni randzi lo collège, tsi décidé ukaya, ngamdjo ka fundi wa français, hau wa histoire, tsi hundre bac, ne tsika décidé ka ngamwena fanye français. Iba kaona beshelea la itrendwa shi, la kosa, ikao hufanya. Naam. Lazima, ntsina mwambia ndrabo, wala ntsina hambia wandru warangalia ndrabo kaya, tsika mwana ikayao, katsina mdjafanya, ashe, tsika na mbina kufanya, sha, tsi kufanya taratibu tsike zindji hakuu, sha ngamweshelea ndrongoo mbili, eno ngandani mdzadze hangu, hariza wendji, naye harizaya Harumwa muda wa kamishashi, yaani rika wendji hadzima ho dahoni. Halafu haka uli hutadjia mndru mbisa, hosi hawo wanama, yaani, yoni hutadjia kansihe mwana, pvahe yapihe mba hindru, zena ditsika uharaya, wakati kandza na rumpira, na dungele beya, ukale beya lika hundeya, kasiba ko dahoni, ukami mwana Fatima. Halafu holiho ndja kandza nipara mwana Fatima, tsika utsawane rantsi mdzadze ho dahoni tabia ku haeshe, na ulela wanashe wangu, na upiha, na, yaani zo, mamangu zika humeza usiu, zikati zika humliza, zika humtaabisha, sha pvahe ka tabia hakuwa ka unibia hadisi. Ewa, upande wa mbaba hangu, mbaba hangu, tsika humkosa ha ndrongoo mbili. Yaani hana ndo kaya mbaba hangu kapvendze siasa. Kapvendze hale kapvendze siasa, na ya mi haono kaya randzi pvo nilo mashashini, zile ndrongoo za kisiasa, zandisa nindjia, zandisa nindjia. Ngamsheleo ukaya tandjaka majeur, tsika assesseur harumwa bureau de vote, harumwa ze élections za almarhum Muhammad Taqi Abdul Karim. Ewa, iza ndrongoo za pvili zaka humtukia mbaba hangu, ndo kaya tsika ho madrasa, halafu, rika uheleziwa ukaya, ye mapesa mendji yarumishihao harumwa ada na mila ne ntsohole nyindji yarumishihao harumwa ada na mila ila israf. Apvo nge yo maswila hauka wandru wazirantsi, wandru wazipvunguze. Halafu wo nilo mashashini katsi djatsi zamba ho dahoni, mbaba hangu yu hausi uhalisi. Bahi henda hatamba ka, apvo nge apvo ngwe se ngo fikiri ka si wa Ramazani, si makafiri, na si makafiri, hauka rizalwa no Isilamu, warulele kisilamu, waturumele kisilamu. Ngamsheleo uka izo ndeze fani mbili ndraru nne zaka utsongeza, ne manano niza ya unihela usiku. Henge, mengoni mwa pvandzi wa Komori, mpvandzi ka wo mwandza ndo. Non. Za siku zinga mdjomba, ngamdjo vumbua wendji, ha? Sha ngamdjo ba, ndiyakati vumbua wendji wao, ngamdjo vumbua wonko mwandza, woni mwandza wa pvasa inu. Huna ka mashashini, mpvandzi naka umwandza haku Salim Ali Amiri. Ude mpvandzi kaya wo, tsimwisha haku, harumwa maesha hangu, ngamfikiri ngamina ze album zahe pia. Ewa, baanda yapvo, Malesh. Baanda yapvo, Suleimani. Baanda yapvo, marehemu Kadhafi, ola mdjini hatru. Ha? Ola fariki juzi. Sha, tsidja, ngasina mba muda pvanu, ngasina kiasi ya maha mili, tsidjuziwa Faridi. Faridi Sufa ho Mbeni. Halafu tsionuka Faridi, ye utsanganya ndrongoo ndraru nko uzandza. Ye urema twarabu. Na mi handza twarabu. Mi mlevi wa twarabu halisi. Mi mzina twarabu halisi. Ha? Mi uyandza. Yo nde ngoma shinga zidjeka yo, yo unitowa hodani hangu tsende tsizini. Ewa, Faridi, yena miziki mema halisi. Ikayao yo ufanya, yo ubihanya Kiarabu na Kidar Salama. Ha, Kitanzania. Na wo ndo aswili ya wahatru. Faridi, yena madjimbo ya kiankili. Yaani, tsi nda yanu ya ukaya amhandzo bahi. Sha madjimbo ikayao, yo uheza mahaba, yo uheza fikira, yo uheza ndrongoo za ukaya. Mndru lole ya mndru haelewa, ka mndru haelewa, mndru amba kasu mndru za nyumeni. Nana tsena Faridi na djila sukari. Apvo nge, wo nde mpvandzi kaya wa pvasa inu, mi umushili haku ro garini, ra harumwa ze avion ipashiyao, ro hazini nkukaya. Sha, yapvo, justement, hein, justement, yapvo ukandza unidjundwe roho hangu ngamdjo mbaliani rende ho salon raishiye mna djimbo, hau mna mbidwa djimbo wa Faridi. Djimbo, ngaridjo utsungwa tsilo, ngadjuna kamdjo liparisa, liko amba Hawa. Ha? Hawa, djimbo la mahaba na lidjisa uhalisi. Mwanama Naswir, ngamdjawa mwa ele bakia la pvili la hema hadisa, ikao baanda ye bac 98, sha ngwendeleo na misomo ya juu. Naam, yaani, tule bac 98, iyo bac ikayao tsi hundru sha ini duzu wa roho halisi, haukaya wo ndo wakati nakaurambua udziro hakuu wahe maesha. Yaani, ukaone maesha, harumwa maesha, ngapvo walona, ngapvo watsona, ngapvo wahuu, ngapvo wantiti. Yaani, omwaha uwo, e bac ya 98 iyo, basi waka ufanya e bac, ndo wanazioni waka harumwa ze école privée basi. Basi. Wadunga wo pia, ni wahe ze école publique, kwadjafanya bac. Hasibabu ndo ukaya, eka ntsu sheria nayi, kwadjaka wasoma hindru, pvawo ye mafundi, hasibabu eka mafundi waka ufanya grève, wakati yo mamwisho leo, mafundi wakana mezi mindji kabisa, kwadjaka waliwa, mezi mindji kabisa. Kwadjaka waliwa, kwadjaka enda hazini hizo. Halafu ridjihundru ukaya, rika ufanya bac, si wanazioni wahe ze école privée basi. Le jaraha ndo ukaya, le jeshi la shikomori, laka uvirile wanazioni waka ufanya bac. Tsihundre bac, tsipashia handa Bushini, tsende tsandisa mwaha wa handani wa lettres Ankatso, Université Antananarivo, Ankatso. Sha pvala, wakati wo, tsika tsitsaha likoli hunu Farantsa, hunu Lyon. Halafu tsihundru, baanda ya uwo nafanya mwaha wa handani Bushini, tsidja tsihundru visa ya udja hunu Lyon. Maesha hindri, Naswir, ndo ulo nayo mnashioni hunu Farantsa, wakati wo? Maesha madziro kabisa. Madziro kabisa, haukaya tsidja 99 iyo mwaha wa handani, tsika dahoni ha wandzani wangu, wazungu. Yaani, pvala, olo Moroni pvala tsika tsidjuwa mzungu fundi wa kifarantsa. Olo Moroni, olo nyimadzaha, en fait, tsika tsipvehwa ni shama sha nyimadzaha nasome ndrongoo za kibibliothèque. Wakati kandza djaribu ye bibliothèque ya nyimadzaha, shama isho sho paro ha nkobo. Halafu shinipveha ya kadhumana hasho, mwandzani wangu, mdjomba wangu tsu ko paro Subahu Hamada. Keonge yapvo ngena mumu, ngufanyo hazi ngena ze nguvu zahe. Halafu hanipveha ukaya ninatsahe stage Alliance Franco-Comorienne ya bibliothécaire. Halafu pvo nahenda, tsende tsidjuwa mzungu iho, uko paro Wilfried Aymon. Wilfried Aymon ye professeur wa lettres modernes. Halafu haka ufanya hazi ho Alliance. Halafu tsende tsimdjuwa iho. Pvahe, ridjuliana pvo, baanda yapvo yedi yanisaidia hudja hunu Farantsa. Donc, apvo nge mwaha wa handani, tsika uhama mahe. Hauka yepvo, yaredjea hunu Farantsa haka mahala ko paro Gex, iyo la frontière franco-suisse, yepvo fundi mu iho, halafu mimi tsika uhama mahe mwaha wa kamili. Sha, mwaha uwo isa ika wala rungu nidjikubie, nidjihubie. Nihundre namna nienshi ukaya mwanadamu, haina wakati yasoma heli ulowa, ye usumbwa ni hende halowa, shika tsudo kantsi ye meya wa nafi. Halafu, tsende tsitsaha hazi, natseshiwa ni mwandzani wangu mzungu ko paro Olivier Setter, kwa bakisho jamaa tawa saini. Yo hazi kayao, tsika uhifanya pvo djuwa dju, tsika udjusa makarito. Yaani, kifarantsa manutentionnaire. Haini mwana yapvehwa Ulaya, yadje asome, uhandza asome. Wamfikiri ka uhandza asome. Sheza siku zinu ukaya hosoma Farantsa yo ndziro kabisa. Haukaya, ye misomo ya Farantsa yo hali, ngitsahao mndru adjuwe lugha ndro, mndru adjuwe mafundi, mndru adjuwe wanazioni mndru asoma naye nao, mndru yahundre mna hazi ka bavuni, mndru yamfanye na hene likoli, zendrongoo izo zenadi ngaziziyao wana wendji wa Komori kwatsushinda wasome. Ha? Mimi, tsiumbiwa, tsikusudiwa ni Mwenyezi Mungu, hanike bahati, sha kazidja paro kanyangu, hata idje hundre leo, ye maesha ya Farantsa yahangu no msomo, haukaya, yo tsi ya hosoma, yo tsi nyangu, huhundra ye namna ya usoma, yo tsi nyangu, heza nangona kauzoni saba, loka, ntsi ngombe niza zinafanya pia, sha tsika manutention, tsika udjisa makarito, baada tsika fanya za maloteli, tsika plongeur. Izo pia ndo tutsani hundra ze nafasi nisome, no kazidjaka nyangu hata, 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 hata. Harumwa udziro uwo, ngapvo wakati ikao, Naswiri, honde hata hwamba kaya, eba mndru atsiziye, mndru afanye hazi. Yezi nyangu harumwa maesha, mwanama, ndo ukaya mndru yarentsi, haina wakati zendrongoo zinu ndzio. Kamwe wakuwala, hapvwa mvubwe, lefuli hoboha, mndru andza mndru asebala kentsi. Sha kamwe kadja waswili, mndru andzo yadja mndru kontsidje. Apvo nge, handza niziye, tsika handza niziye, sha ndjaka na waswili apvo nakahandza montsi. Apvo nge ndalidjo uziya, kaunga zidjamba ukaya, mndru kadji uvumwa na mdzo hitswa, ndalidjo uvumwa na mi tsika no mdzo, ndjaka na uhantsi. Eza pvili ndo uka, tsihundre bahati. Na izo mshukuru Mwenyezi Mungu. Tabaraka wa Taala, ukaya, alhamdulillahi Rabbil Alamin, hanikaya bahati ukaya, mi mkaidi. Mi mkaidi, mi na nvuu za utsaha. Mi tsikiri na shiliya. Ikaza la mwandzo mba hindru mpaka tsiparisa. Montsi, eza pvili, Mwenyezi Mungu hanika wandru washe ikayao waili, na walola, ikayao wanandza kabisa, wanisaidia, wanisahilisha, wanika mahaba, wanihimilia harumwa izo nakahandza. Yohana niyo première ya mshweke, umzungu, mhunu Farantsa, sha rienshi maha mitsanu pvwadzima rimana. Hende zahe. Ye wa pvili hatwa Djauhari, wo ikayao ngamina mi naye, hatwa Djauhari, hawo Mbambani ya Hambu, mdzahe, Mbambani, opora Fatima Beruti, ye mbaba hahe opora Djauhari Mwasi, waho Salma ya Hambu. Mumrumshe ikayao, hanikingia kabisa, hanikingia kabisa. Haka wakati namdjua, tsihundra wakati kana, tsika tsanisa maîtrise, niparo master 1 apvasa inu, ya lettres modernes, ya littérature française, justement, langue et littérature française, ndjaka na itimizi, wakati namdjua, hanikingia, haniumbisa, tsitimizi. Tsi, ndo ka tsitimizi, sha tsi master 2 ya langue et littérature française. Shizi wewe nihombesa tsikumbara. Ngarihundrao wasi wanazioni wa kikomori rifanyao misomo Farantsa. Ngarambo ngasina ressources. Ani ngasina benge za ushinda zikingie ula msomo, nde namna ritekelezao. Naam, tsi ndrabo, yani, pvanu ngapvo imakartasi ngapvo zendrongoo, imakartasi kamwe mutru yapvashe Komori udja hunu, apvo lazima mndru yatowe, eza ndrongoo ndo ukaya kamwe hadja hunu, ngudjo wandru warenga mndru hunu, zenadi yo humkini ha ukaya, wafanya ze kartasi tsi ndo wadjoka uhangalia usome, wahangalia usomo, eza sihuzi, owindji, izo wandzao tsi ndo uka usome, sha pvala ngapvo dhwamana zindji ziwalinda Ukomori, yani nde majumba wayo wahao ne mashuhuli, apvo ngeka udja tsena udja hurende hamu usoni mwao, wotso upvadingo, wahonisa ukaya, wanu ngapvo zindru djina wausa udja ngapvo djitapiliye. Yo nde mana ikayao, ngamredjezi nakamba tout à l'heure, wakati ula yani, wakati ikayao, nahundra mdrumshe hama nde wahangu yanihimilia hata, yanisaidia hata nawaswili harumwa misomo ya doctorat, apvo nge lazima nambe ka tsihundru bahati nkuu, apvo nahundra mdrumshe hama ndo yanihimilia hata nafanya doctorat ya shizungu, hauka pvatsinaye, ndjadjo ka tsishindi tsiwaswili harumwa daraja hangu. Nipvenu shembabi, mahaba pvatsina we ngamwambo nyandzo kapvatsi. Pvatsina we badi tsipotea. Mtsana wahangu, niunishe mbapvi, ye nuru ya. Wakati ula mdjoka uroha pvala mdji harumwa hazi. Randzi wakati ndo nifanya master 1 yahangu, yaani yo 2005, 2006, wo ndo wakati nayitimizi. Katika tsi hadisa naka bure madeni nahamba. Sha ndjaka nayitimizi, donc tsika nayitimizi wakati iyo, tsitsaha ho rectorat ya Lyon, wani affecté harumwa poste ya ufundi, Hamuni. Ha? Yaani tsika utsaha naone, ika ngamdjo shinda, nifanye hazi ila, hasibabu ndo ukaya wanama nakana mi naho université, wazungu, wakaulile ke hazi ngiyo ndziro. Apvo nge tsika utsaha naone kaya, ushe nifanye hazi ila. Kwa wale wakati ula, raha ntsina fikira za uredjei Komori, she fikira nalo niyo ndo ukaya, nibaki hunu Farantsa. Bon, halafu, randzi wakati ula, randzi 2005, 2006, tsika ufanya remplacement harumwa collège na lycée, za makati za wakati mshashi, yaani mezi mili, miraru, mine, mitsanu, sha tsi djumwa. Tsifanya ye namna iyo. Hata 2007. 2007, tsi décidé, en fait, tsi décidé randzi 2006, sha tsi décidé ukaya ngam rentré Komori 2007, ha ndrongoo mbili, ngam rentré natunge ye école privée Nyumadzaha, école privée Nyumadzaha, ngam rentré nandjiye ho université ya Komori, nirenge place, nami nifanye doctorat. Apvo nge 2007, tsende juillet 2007, Komori, tsende tsitungu ye école privée ya Nyumadzaha, iko uparwa Léopold Sédar Senghor. Ihana dzina la salle iko uparwa La Source des Comores, hein. Alors, makartasi uparwa La Source, sha mi huipara Léopold Sédar Senghor, hein. Hasibabu ndo ukaya tsi msomo Senghor, hasibabu ndo ukaya tsandzi hashiyo sur Senghor, hein. Shiko uparwa un métis nommé Senghor. Basi ngaridjo shonisa wangalizi, wangaliya wa télévision ya Komori. Voilà. Et wadjau tsena tsindjiya mwaha uwo, octobre 2007, tsindjiya ho université ya Komori, comme enseignant-chercheur, hein. Wakati uwo pvala ngami ne master 2 ya langue et littérature française, ngami doctorant, hein, c'est-à-dire ngamfanyo doctorat, sha raha nditimizi, donc tsindjiya harumwa département lettres, faculté lettres, tsika usomesa matière ndraru, pratique du français oral et écrit, hein, tsika usomesa wadjau littérature négro-africaine, tsika usomesa na littérature comparée de l'océan Indien. Voilà. Izo nde ze matière ndraru naka usomesa omwaha wa 2007, 2008. Bo Hatu. Hatuwa. Bo Hatu. Rerema pvandjidja rino mkana baraka, eh? Ujidhulumu ba dunia. Rerema pvandjidja rino mkana baraka, eh? Jifaulishe ure na Mungu. Ntsi pvanu. Usoni mwangu. Mzee, mwafanyaje? Salama, alhamdulillah. Tsamu, sha ngarike seve. Na madji meupe tsena, eh? Unidjibiza wahangu. Utsidjiuwe, utsidjisonge, utsi. Sabu salama. Ewa, alhamdulillah. Ah, mashallah. Ah, mtsaha mimi. Shikun sawa ya sukari? Ah, ndio ntumia jus d'orange. D'accord. Donc, Naswiri, hakao revumbulia wewe. Ama mahadisi hatru ndasi naye. Rishindi ripvitsi dakika 40 za mahadisi pvanu, ndami na Naswiri, kao hadhalika mdaoni leo, marahaba mendji. Ho mlahiki unu kao uridjibu ya swafi. Barnamaji ya Zamanga. Sha kandza ridjuwe. Ipvanu mdjuliana dje? Hanidjuwa ha mwandzani wangu. Hanidjuwa ha mwandzani wangu. Donc, hadja ha mwandzani wangu, hanihundru hivyo, donc, voilà. Comme c'est là. Ani, kamdjakana contact handani, sha? Non. Ndjaka mdjuwa, ndjaka mdjuwa. Et ça fait, ani, ngana wakati hindri mwenshio? Ça fait 8 ans. Nganyina wana? Sina wana waili. Wanashe waili. Donc, ngwao shambroni hao, halafu ngamwaparo dje djuwa huone. Oh, Naomi! Naomi! Vous pouvez venir. Allez, on se dépêche. Viens là, Naomi. Viens, Naomi. Viens là. Donc, on a mazina. Oui, Naomi, oui, Melissa. Bonjour, Melissa. Bonjour. Bonjour, Naomi. Bonjour. Vous allez bien ? Oui. Vous allez passer à la télévision comorienne ? D'accord. D'accord. Ehe, mzee Nesabo, hadisi yamba mbapvi. Yahusu wo mredjei wahe Komori yende yafanye hazi hamwa université, ne zazi yakanizwa kauzifanya iho. Ukauhisi dje wewe o mredjei uwo? O mredjei uwo kautsi mwangu. Ndo yasafanya? Owa, ndo yasafanya. Écoute, yasafanya. Ukauhisi dje wewe, yani, uka d'accord, zinu ukazoka radhi hazo, non, non, non. Ndjaka d'accord. Sha tsika obligé nike d'accord à la fin. Voilà, nimsoutenir harumwa projet yahe. Voilà. Sha ndjaparo ka d'accord uka yafanye msafara ni yashiyo. Sha tsika obligé en tant que femme, en tant que, voilà. Nimsoutenir harumwa hadisi yahe, voilà, nimrentende attente. Yo udziro harumwa mdrumshe, woka harumwa upande ndau, mdrume mdru uroho heliyo harumwa projet heliyo? Ndizeni pande pia, si tu veux. Parce que ngapvo upande wa éducation, wandru watrende, waho wana. Ngapvo upande wa accompagnement, t'as besoin de ton mari, ce qui est normal. Et puis, ngapvo upande wahe vie sociale, voilà, heli huyenshi haweshe, na ukalo na mndru, halafu ye mwana udjihundre ngawe haweshe, c'est très, très difficile. Voilà. Ehe, ika apvasa hahundru opportunité, bahati ya hazi Komori, udjo hisi dje ze ndrongoo zo? Ntsodjo redjei pvala pvo handani, kandjadjo ka d'accord, wala ndjaparo djo ka d'accord, yake hule nasi, na mi no wana, sha mdjo msoutenir, comme je le fais d'habitude. Voilà. Ngwendjezo urongoza hamwa ye maoni yao yahe mdrumshe waho, Naswiri. Non. Yani, pvanu, hoka mdrumshe ikayao imana yalolwa, yakena mndru yenshi naye. Imana yazaya, ndo ukaya hakubali ukaya, haelewa ukaya, mdrume ikayao ngenaye, ngudjo mumbisa wakena maesha pvwadzima. Ye mdrumshe uwo ukaya yakubali, uka mdru ende hule naye, iyo tsi ndrongoo nyangu. Djo ukaya, ika randza rangaliye, hata walo Komori, Ika mndru hamba ukaya nguredjei Komori, ngwatsodjizo na ndziro. Sha Ungazidja hamba ukaya, yeze ndziro nde zinu ngo usihwa. Na yeze ndziro nde ze ndzamana. Yeze ndziro nde zinu ngo usihwa, na yeze ndziro nde ze ndzamana. Yaani, tsambiye mndru mshe hangu kaya leo mara pvili kaya ngamdjo ka uredjei Komori. Imara handani, ze ndrongoo kazidjaka ndjema pia, haukaya ndjaka natimize doctorat hangu, haukaya emishahara kaidjaka uliwa hayina mwezi. Haukaya ze dhwamana zika ndziro kabisa, makati yao. Apvo nge maesha kayadjaka mangu. Leo, eze dhwamana ngizo nyangu, rahana maha yapvira, ye mishahara ngeliwao, na tsena mishahara ya université yendjeziwa, na apvo ngaridjo shukuriya, mimi wami ngamshukuriyo, nge bahati iyo, ye fursa iyo nishukuriye Président Azali, ikayao ndiye yatunga université inu, nishukuriye wadjau Président Sambi, ikayao hadungu, haikingiya, sha kadjibaya, nishukuriye wadjau Président Ikililou Dhoinine, Docteur Ikililou Dhoinine, ikayao yo huishimu, yo huitukuza, ba hata haendjeza ye mishahara yaho wandru ikayao ndo warumishihawa, ne mafundi ikayao ndo wafanyao hazi ho université. Ewa, eze ndrongoo zabadiliha tsena, 2007, 2008, hundra leo, ndo wakati hundru ye doctorat, na yo diplôme ikayao nge hutadjiwa harumwa masiwa, apvo nge, tsimwambiye mndru mshe hangu kaya, yakubali yanipve radhi, yanisamihi, univundza muo, nende Komori, ya, nende nafanye hazi, ze ndrongoo ngazidjo ukiri, ze kiri, ngudjo nangariya ndeno wana kangwati. Yo tsi aghlabu woka Mkomori yarenge azma ya uredjei ho masiwani, mrumao, mbaba ho wana, harenge ye azma iyo, sha pvo nguhutsaho na no wana ne lidaho, mwenshi ho masiwani, heze conditions ikao ngazidjoka liho, urongozi wangu wa mwisho. Oh, pourquoi pas? Alitowa udja hunu nde maesha, ikanga umema uhatru, pourquoi pas? Voilà. Yo wana ngwafikiri udje omrongozi uwo. Si vous deviez partir aux Comores pour y vivre, vous aimeriez bien ? Je sais pas. Watoto raha fungo ikatsuelewa, woyi nguyelewa, sha raha katsudjuwa evi ya Komori parce que les vacances. Donc, ça lui fait un peu peur, ce qui est normal. Sha si ndo imadhwamana, donc karitene ngwa obligé wa suivre. Voilà. Kapvatsi mna uhara harumwa eze taabu zo hatru, ngaridjuwao ze taabu za ntsi ya hatru, ngaridjuwao, kapvatsi mna uhara, si, si. Mana ngaridjuwao, tsi djihadaye, ngaridjuwao mana hindri, o wandru wendji mndru atso udjitamka uka, bon, ngamrentre. Si, si, justement, yo nde mana mbaba yatrendeu, ende yalekeze ze ndrongoo, nge sisi rende. Parce que kana hudjuwa dungani en même temps rende, rende la échoué, ridjunde danda mwizi. Donc, du coup, voilà, kairi mbaba ende yatrende, ende yalekeze ze ndrongoo, alafu plus tard, sisi ngaridjo mdunga. Naswiri, ngoelewa quand même wandru ikao wo wahara na upwenga wewe inu ya uka ngamredjei masiwani. Ngoipvendza, ngoipvendza ngamwelewa, ukaya emaesha Komori yo tsi mangu. Emaesha Komori yo tsi mangu, hosoni mwa wendji, hata tsikana nambe kaya yo tsi mangu hosoni mwa wandru pia. Haukaya, ye heli naelewa yentsi, yentsi ngetukuzao wandru wararu. Ngetukuzao wandru wa siasa, walo nezi, yo haki. Akodo walo na ze dhwamana, wafanya zile maslaha nao, nentsi. Yentsi ngetukuzao wandru wa biashara, mabahazazia, hupveka ngohono mba hindru wali. Yentsi nge tukuzao wataalamu wa juu. Ani tsikandza nambe ukaya, ndo wandru ikao, narambe leo nde madocteur. Ika mndru katsi harumwa ze janibu izo zo ndraru, ye maesha katsi mana Komori. Ewa, sha wala samba ukaya, yentsi yo ndziro, ba hata harumwa wandru ikao ngwao hadju, watukuziwa ne maesha. Hauka hayina wakati ulo harumwa ntsi ikao ngapvo tabu ya mwenje, ngapvo tabu ya madji. Mkini eke mishahara itsiliwa, apvo lazima ya ukaya, yentsi yo ndziro usoni mwa wandru pia. Lakini, mimi ntsina uhukumu mndru, ntsina uvumbua mndru nayi, hususwan ntsina uvumbua nayi wandru ikao ngwao manga, hako wandru ikao wadjimize ntsi yahatru. Ha? Ntsina udjuparo wavumbua nayi mimi, sha ndo ukaya mimi, linu so lahangu amiche nalidunga, tsikandza nambe ukaya, ye shizungu ni upara un cheminement personnel. Ha? Voilà. Yaani, tsihantsi ukaya, ye mahala nilo nayo apvasa inu, ne daraja nahondra harumwa maesha yangu apvasa inu, ngiyo maswilaha, ye maha yabaki, ne ze nvuu zanibakia, nena yapvitse, nena zisimushiye yentsi. Au revoir les enfants. Au revoir. Voilà. Marahaba mendji, madame. Marahaba, pvo waridjushiliya. Orikaribisha hunu hanyu, ili ridje rihundre mahadisi ndasi nanyi. Rielewe ndrongoo zindji, rihadisi mahadisi ikao ngayadjo kana manufaa, inshallah. Amin. Harumwa emaesha yahatru sontsi pia. Bashila marahaba, docteur Nasur, ori laiki unda waniha. Ili ridje rijadiliane leo harumwa ebarnamaji ya Zamanga. Marahaba mendji pvaho, pvo waritukuza, pvo wanitukuza, pvo wana kamihindro ka undjushiliye, udje uzise, unitukuze hena namna inu. Mwenyezi Mungu ngudjo hutukuza pvaho. Mungu atukuze hata wadjau harumwa mshangu ikao, mi udungana naye harumwa ze mbwana pia, ba ishi katsi radhi, sha itso nihimiliazo. Hanifikiria, haniumbisa, hanitukuza, hafanya ze ladhimu pia no nihendo, nitukuhe umarengoni. Marahaba mendji harumwa wandru warangaliyao, wadjoka urangalia. Mwenyezi Mungu nawatukuze pvao, ba ritukuha ngaridjo watukuza kangu wamandza. Turu, turu, turu.